Mbuya mono. Abakungu mbara? Ero nero abakungu tiga tokwane. Aya. Abakungu mbuya more? Ekero mwaiboire omwana, chimbeera ere ng'a mobwate? Simba ng'a ng'a are gokora oromo, tari boigo? Emokomotiga rinchera? Mbarenge bagoteba, Simba agonke chimbeera ibere. Mbuya mono. Ndarabae esiri eyemo. Omogetutu nere omomura omotang'ani bw'egesaku ki'omogusii. Moe nkorara nkoigwa endi momura bw'Arati ne chitaamu ibere. Imbaborie, Omonto nare okoimokire buna omobasi, otagete gopinga omwana oyo bw'Arati? Eh? Aya, inwe nabanto abaya, kagocha igaa, Motebi intwe buna abagetutu, ntwaigete koa Simba bw'Arati chikura, akore ebipindi biaye bibere, onye gataete ache 2032 tomanye komanya ng'o naki ere ning'o gose bono. Onye tobwati endamwamu korango igo beka ebichera bibere iga iga ndarora iga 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 goteba Simba mwateba tutam Simba! Simba! Buna abanto abaya, inche nkorokwa Peter Otachi, gose enyororo. Ndiri moroche moreinyore? Enyororo mbwango? Eh, igo onde omo MCA omonyerero. Na inche nagokire omogavana are iga iga naende momwanchete sana. Mwanchete omogavana? Momwanchete kobua abanto ba monyerero? Gose ndamoira monyerero iga aria seito aramonye? Iga ase obo? Igo mwanchire gavana mogosapoti? Chitamoire enga? Igwete oyonde naro kare goeta, naende mwamotebi ng'a nere. Mwabeire buna ebisiba. Momaete ebisiba? Moiyorete ogotera koria kw'ebisiba? Naki kogoteba? Gokonya gotwomania abamura b'abobasi. Tari bo? Lakini nabanto abaya mokoba buna ebisiba, ki mwatebire ng'a gavana mogosapoti nere mogokora ki? Mogosapoti. Bono rende nainche gaki obwemisi obo naboriri, ndoche ng'a nainche tiga ntiire gochia igoro aria. Oe, Bobasi, oe! Abanto baminto buna more aa, mbarenge batagete buna omobati otaramotwe ense. Mbuya mono. Inche buna omweshimiwa Morache atebirie, iyo nkoroka omweshimiwa Obare, iyo onde omo MC Obasi Boitang'are, onye momaete igare, aria noo seito. Rero etwatarire nomogabana oito, intwe togoteba ng'a omwana oito Simba nere tokobwata ase korwa obobasi, naende buna omobasi we want to speak in one voice. Otagwancha rende Twensi pi iga toimokie amagoko aito totebe ng'a Simba togosupport, ingoteba Simba motebe tutam. Simba! Mbuya mono sana Nyasae abasesenie. Intwe twagamba for ten years buna obosa obogabana. Ababasi, igo nkobasaba motarere ekerogo ekiya bono mono, ekiagera nainwe echasi ere yaino ten years, tomanye gochaka chinyomba chinde. Mbuya mono. Asanti. Inche naboga Vincent onde omo MCA Bogusero. Bogusero egotoka Kitutu Chache South, ninche ntugete chikura chia abagere korwa Maatari. Your Excellency, rero tore bobasi. Onaiche iga ase omwariko bwa omogabana oito omosike Simbarati. Nataka go confirm ng'a korwa Bogetutu ase eward ekorwa Bogusero. Natangasira naende egento eke mokebeke ase amatangaso. Eyao ikomi nkoraakore, kogoika after ten years nonya ninche tingisaini obogabana tagontiga. Mbuya mono Nyasae abasini sana. Ngachareria omo MC o Kegogi, Kegogi egotoka Kitutu Chache North, ase omongwa are korwa. Obogambi mbobasi bore, otwagambete ikomi, moragamba ikomi namagoso? Gose bono motaete etano? Omore ase omoroberio oria ng'a gwaniki bono naye omote? Ng'ai more? Tiga ngonyigwe ase eriogi ng'ai more? Tiga ngondere ase amaboko gochia ase rimura riria ng'a tutam, tutam. Bwancheranire nare gogosaba rende nonya ebinto bikeete, orore abanto aba naki bakoba ninkore. Barenge bagoteba ng'a rogoro Nyaribari abagoteba ng'a gavana goika akore yaye ten. Mbogetutu nagambete ikomi, omobasi akore yaye ikomi, na inche mbare twentete onye nabere rende ritoke mbe na inche gochia rogoro mwang'a ikomi. Barenge bagoteba ng'a gavana ten. Ekemoerio, enkobasaba, onye motagete koa gavana eyaye ikomi, goika morabwate ebibanda. Baria abasubati mbare baretirwe abanye, tari bo? Mobamanyete, tari bo? Abana mbare chichensi bakorire chisukuru bare ka, mobamanyete? Babwatire ebibande, abande batarabwata ebibande, tari bo? Mbarenge bagoteba ng'a ngobasokia bare korwa inka bachie korabwate ebibande, abande babwate chikura. Baas, mabwo gavana eyio. Nkobatebia iga, abamura mbare abake. Toimoke, tobwate chikura, chikura echi tochigoakera simba, abanto mbare iga iga, simba tari mwoba, mwateba mwarwara, tari boigo? Bono inwe egento mogokora, ebeke tiyari, mokoigwa ng'a monto nare ogocha gopinga simba, ere, momaete buna mogokora, tari boigo? Epresident eria yasirete tokoroka ng'a Kibaki, ekero aye nkoboria chikura. Egepindi kiaye gia kabere, abanto bonsi pi batigete koboria Abaikuyu, bagatiga koboria, ekiagera bakorwanera ekerogo kiabo. Na inwe ababasi baria bagochia gotenena ase obogavana, etotagete mobakani. Mwaigure igo? Mobakani kabisa, ekiagera tobwate egavana eyemo. Egavana yaito, intwe ntwagamba buna abagetutu ebipindi bibere togakora. Naende ekero twagamba, onde taiyo korwa bogetutu oyo ngotenena. Bono iga, gavana oito tokomosaba, aria tokobasaba momosabere, nere akore gento ki? Akore ebipindi biaye bibere. Tari boigo? Nabanto abaya, mbuya mono. Naigwe oyomo nare ogokwana, omanyete ekero omonto agokwana eruga eria ere ekong'u oboyiake, lakini rende bateba omwana akogonga abwo ase bakwana kabere. Lakini ntegerere, egento gekogera omogabana oito toramobwate egetang'ani namagenderero. Otoreteire chipasari chintunde irenga isato, oboene gose oborimo. Chipara chiaito nagendererete gochinyorosa, ebinto bie chinyagitari nagendererete gotoroseria. Inche buna oyomo bw'aba MCA nane babo base, konya twabwate esegi nere. Igoro y'amagenderero ya Nyamache. Rero baria mokogenda Nyamache onde bwensi, etaoni yaito yakorire ki? Yarabire. Ere buya gose ere bobe? Nore noyokomorwania, mokomosabera chinguru chimoke? Nkwancha more sapoti omobasi oyo oito? Naigwe moiso onde ogoteba ng'aki, ng'a nonya ne president nero nabenge eng'ombe eborete. Mwaigwa ogoteba bo? Bono etotakeire tonyekame gose toyetige? Mbarenge batagete tokame eng'ombe eyio ya Nairobi ere. Bono epresident yaito ye county nere oyo. Oyo nere obwate gento ki? Amabere. Inche nyuma ntarachia gokama oria o Nairobi, oyio ngokama ning'o? Nkwancha more tomokame bobasi? Nkwancha more? Moimokerie amaboko gose nagasi? Omogabana batebire ogasi, orute amabere ense banywe. Omweshimiwa gavana oyo togosupport obeire kabwate amabera amanene ase baria bare abataka gose okonyora korwa ense. Momaete boigo? Abanto abange babere bakomorwania ase engencho okorora kwaye atagete gokora egasi na baria bare ense ekero abaimokia igoro. Ekero twasoete ecounty maate aria, abanto barenge korigererwa mono nonya namagenderero. Iga inga okorwa within town, chibesa chiatigara bosongo nchigoika ase ebinyoro biaito. Omweshimiwa gavana ase engencho abanto abange bamoete chikura, Mbari bakorua ebinyoro ime buna Hagari ontweka, oamoire ng'a ebimagenderero atogokora amange, tonyaire aaria toumerane nabanto baito. Eki kiagerire abanto abange batwarire esegi nere. Ekero ararwanigwe motenene nere, motenene na gavana Simbarati, ekere ki'obuya na ekere ki'obobe. Ntaete korora mbarenga koruria ontweka iga iga ekero esegi eratangaswe mbate na Simbarati mbarenga. Mbuya mono, Nyasae abasesenie.